A rwan, da ni'n cyrraedd i chafbwynt sy'n dathliad. A gai groesawu ar yr rhan i gyd y Dr. Rhiannon Ifans. Fy mhleser mawr i ydi cael gwneud hyn heddiw. Y wybodaeth bwysica amdani i bobl Môn, wel ac i ferched Môn yn arbennig, ydy mai un ohonyn nhw ydy Dr. Rhiannon Ifans. Nid o Penrhyn Coch, lle mae'r teulu'n cartrefu ar hyn o bryd. Merch fferm Carreg Wian Gerllaw, a chafodd ei haddysg yn ysgol gynradd Gaerwen cyn symud i ysgol uwchradd Llangefni ac astudio ymhellach ym Mhrifysgol Aberystwyth. Mae gan ei gymaint o ddiddordebau, fel oedd gan Gwern. Y tro ma'n cynnwys canu gwerin, arwyr a chwedloniaeth Cymru, heb sôn am lenydda a golygu. Y maes y Gymraeg, astudiaethau Celtaidd a'r Saesneg y bu ei chefndir academaidd, a gwyddom am ei diddordeb ysol a'i chyfraniad i garolau'r Plygain. Ymchwiliodd i lenyddiaeth Gymraeg y canol oesoedd, yn wir mae cymaint mwy i ddweud am ei chyfraniad i fyd academaidd Cymru. Mae'n feirniad yn ein gwyliau cenedlaethol ac yn enillydd y fedal ryddiaeth yn Eisteddfod Genedlaethol Sir Conwy am ei nofel Ingrid. Un enynodd ddiddordeb ymhell y tu hwnt i Gymru. Edrychodd ar ôl blant Cymru hefyd, gan ennill gwobr tir na nog ddwywaith, heb sôn am gyfrolau eraill o'i gwaith. A'r heini'n rhai pwysig iawn. Croeso yn ôl i Fôn, felly, Rhiannon. A tro yma, Rhiannon, fel y dwedais i wrthoch chi dros ginio, gallwch ddweud wrth pawb, erbyn heddiw, eich bod wedi cyrraedd pinacl eich gyrfa. Gan i ferched eich bro eich hun, eich gwahodd i anerch dathliad Cenhadol Merched y Gogledd yma yn eich eglwys chi'ch hun yn disgwylfa. Dyna chi ddipyn o glod gan bobl Môn. Felly rhowch groeso cynnes ein dathliad i Dr. Rhiannon Ifans a fydd fel y clywsoch chi yn ein hanner ar y testyn gobaith yr Iesu, yr Alfa a'r Omega. Y Dr. Rhiannon Ifans. Wel, pnawn da iawn i chi gyd. Mae mor braf cael dod at yn gilydd yn dydy. Ac yn arbennig o braf i fi gael dod adra i'r pentra lle ges i'n magu ac adra i gapel disgwylfa. Felly diolch o galon i chi am y gwahoddiad hyfryd i ddod i ymuno hefo chi yn eich dathliad eleni ac am y croeso cynnas. Diolch o galon. O rwan ta, thema'r dathliad llynadd oedd my fi yw y bugail da ynde. A ges i'n magu ar ffarm Carreg Wian fel oeddech chi'n clywed ar gyrion y pentra yma. Ac un o'r atgofion anwyl sydd gen i am fywyd ar ffarm Carreg Wian oedd yn had yn dod ag oen newydd i eni i'r tŷ. A hwnnw'n lyb i gyd a heb i sychu ynde. A'i ben o'n drwm, y rhy drwm i gorff ynde. Ac oedd o yn mano a'i fywyd yn y fantol. A'n had yn dod â fo i fewn wedi lapio fo dan i got i gadw fo'n gynnas. Ac yn rhoid o mewn bocs o flaen y ribbon. Ac yn ei fwydo fo mano hefo potal. Hen botal sausage pea oedd hi, dwi'n cofio'n iawn. Atgofion melys iawn ac am yr hen gapel yma wrth gwrs ynde. Ond na ni ddim mynd i lawr y llwybr yna achos eleni wrth gwrs y thema ydy Iesu gobaith ynde. Gobaith yn Iesu, yr Alfa a'r Omega. A dwi wedi bod yn treulio amser yn meddwl am yr adnod my fi yw Alfa ac Omega, y dechrau a'r diwedd. O rwan ta, be di'r busnes Alfa ac Omega yma?
A'r cwestiwn ydy, fedrwch chi siarad Groeg? Achos dyna ydy'r ddau air. Dau air mewn iaith sy'n reit ddiarth i mi, rhaid i mi gyfadda, Groeg. Alpha ydy enw llythyran gyntaf y wyddor Roeg, ac omega ydy enw llythyran ola y wyddor. Debyg iawn i'r A ac i'r yn Gymraeg ynda. A, alpha, reit ar y dechrau, ac wedyn omega fel petai ar y diwedd. A'r syniad ydy bod y ddwy lythyran yma yn ddarlun o rywun oedd yn bod reit ar y dechrau, ac a fydd yn bod reit ar y diwedd. O dragwyddoldeb, drwy fyd o amser, i dragwyddoldeb. Wel, pwy ydy'r person yma, y fi yma? Iesu ydy'r alpha a'r omega, y dechrau a'r diwedd. Ac fel dudodd yr annwyl Thomas Charles o'r Bala, ynde, mae o'n llenwi y cwbl rhwng y ddwy lythyran yna hefyd. Ac yn y person yma, mae'n gobaith ni. Ydyn ni'n credu hynny? Ydy chwiorydd Eglwys Presbyteraidd Cymru yn gywir yn deud hynna? Wel, dowch i ni gael gweld. Mae yna ddau begwn i hanes yn does. Allwn ni edrych yn ôl i'r dechrau ac i'r cyfnod cyn creu'r byd. A fedrwn ni edrych ymlaen i ddiwedd amser. A da ni'n byw yn y canol, rhwng y dechrau a'r diwedd. A beth sydd fod i ddigwydd yn y cyfnod yma, yn y cyfnod canol yma, yn dyddiau ni? Sut yda ni fod i fyw? A beth yda ni fod i wneud ynda? Wel, dau beth. Yn gyntaf, dod at Iesu, ymroi i fod yn Gristion. Ac yn ail, da ni fod i ymroi i weithredoedd da. Felly y gair mawr ydy ymroi. Rhoid yn hunan law a throed. Taflu'n hunan i'r ddwy dasg yma. Credu a gweithredu. Credu a gweithredu. Ac os da chi'n mynd ar rhywbeth adra hefo chi, dyma dio. Credu a gweithredu. Rwan ta, da ni fod i roi y ddau beth yna ar ben yn rhestr waith bob dydd. Bob bora fel da ni'n codi o gwely, da ni fod i wneud y ddau beth yna. Credu'n gyntaf felly. Da ni fod i gredu yn Iesu. Pwy di'r person yma? Ydyn ni'n meddwl am fabi mewn cryd? Yn blant, fi o'n i'n canu carol amdano fo yndo, yn cysgu'n braf. Y ser oedd yn syllu yn dlws, ar dlws faban mair, yn cysgu yn dawel ar wely o wair. Ac mae yna lawer un sydd yn aros efo stori y babi, a ddim yn symud ymlaen o fanna. Maen nhw'n dod i Fethlem, a maen nhw'n aros yna. Ond dim dyna'r stori gyfan. Ddaru ni ddysgu carol arall pan oedden ni'n blant, yn do. Draw yn Ninas Dafydd Frenin. Da chi'n cofio'r pennill ola? Nid ymhreseb yr anifail y ceir eto i weled ef, ond yn eistedd mewn awdurdod ar ei orsedd yn y nef. Felly be ddigwyddodd rhwng cyrraedd Bethlehem a mynd yn ôl i'r nefoedd? Wel, ddari o farw ar groes yn do, marw drosta ni. Pam ddari o beth felly? Wel, i ddod â gobaith o fywyd tragwyddol i chi ac i fi. Ond da chi'n gofyn, a da ni'n cael hwnnw per un bynnag? Da ni'n dod i'r capel yma ers blynyddoedd, a per un bynnag mae bob peth yn automatig heddiw, dydy? Automatic, golchi dillad, automatic, bob peth yn automatic. Wel na, dyda ni'n cael bywyd tragwyddol yn automatic.
Chydig o bobl fydda'n deud heddiw na ddaru nhw rioed dim byd o'i le, na ddaru nhw rioed dorri dim 1/10 o'r chymyn. Ond meddyliwch ynda. A da ni di sbio ar dŷ crand yn Cymydog a meddwl, o, so i licio'n fel anda. Neu meddwl am ei swydd o, sydd yn talu'n dda ynda, ac isio hi'n chwennych ynda. Crefu amdani. Do, da ni di torri'r sul. Do, lawar gwaith. Da ni di deud rhywbeth o ddim cweit yn wir am rywun. Di roi rhyw stretch bach arni i wneud pethau swnio waith na goddan nhw go iawn. Da ni di wneud hynny hefyd yn dydan. O chydig iawn o bobl sy'n cydnabod bod angen maddeuant arnyn nhw am wneud hynny. A dyna sy'n codi grychyn ac yn siomi Duw. A mae ganddo fo rhywbeth yn yn herbyn ni. Rhywbeth mawr yn yn herbyn ni. Am nad ydyn ni ddim yn syrthio ar yn bai ynda. Cydnabod, dyfaru a gofyn am faddeuant. A cha ni ddim bywyd tragwyddol heb setlo pethau'n gyntaf hefo Duw. A cwestiwn ydy sut mae'n neud hynny ynda. Wel, dos ym ond un ffordd o wneud hynny, a hynny di gofyn am help. Help Iesu. Dyma'n gobaith ni. Dyma'n hynny gobaith ni. Ac mae o'n sicr o ddod i'r adwy os ydyn ni'n gofyn am faddeuant Duw. Mae Crist wedi cymryd yn cosb ni, ac mae o wedi rhoi ei hun yn yn lle ni, fel oen i'r lladdfa ynda. Mae'r cwpl i gyd yn dibynnu arno fo, a dos na ddim maddeuant ac eithrio yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r peth cyntaf mae'r rhaid i ni wneud yn y cyfnod canol yma. Credu yn Iesu Grist. A pan da ni'n gwneud hynny, does dim gofyn i ni dalu ddim un bil. A mae'r holl bethau sydd wedi mynd o'i le yn y bywyd ni. Achos mae Iesu wedi i dalu fo yn barod. O rwan flynyddoedd yn ôl, ond na ddyn cyfoethog iawn yn byw yn Sir Fôn yma, ac mi brynodd o gar. Dim rhyw racsin o gar, ond Rolls Royce ynda. A dim unrhyw Rolls Royce, ond Rolls Royce Phantom. Da chi'n nabod eich ceir? Wel, y peth mawr am y Phantom ydy, ia, i fod o'n foethus, ond fod o hefyd yn hynod ddibynadwy. A dyma'r dyn cymoethog yma yn mynd am drip i Ffrainc yn y car crand. Ac esiwch be? Peth cyntaf ddigwyddodd ar ôl cyrraedd yna. Dyna'r car yn torri lawr. Panic mawr. Ffonio'r garage. A dyma'r perchenog yn dweud, ywch o panicio dim. Fe na fecanic yna hefo chi cyn i chi droi. Mi gawd awyren, a'i llondi o fecanics a bagia tools a bob math o bethau. Drwsiwyd y car cyn iddo fo droi, ac ymlaen â fo drwy dir hyfryd Ffrainc ynda. Wel, pan gyrraeddodd o adra yn ôl, un peth mynd, dydy. A rhaid chi ddod yn ôl yn does, agor y drws ffrynt, a be oedd ar y llawr yn fanna, yn ei ddisgwyl yn ôl, ond bil. Naci, di byd, dim bil. Ond oedd y dyn yn ddyn gonast, a dyma fo'n ffonio'r garage, a dyma fo'n deud isio talu wan am y gwaith trwsio. Dyma'r perchenog yn sbio trwy'r cyfrifon i gyd. A dyma fo'n sbio'r ail dro hefo crib man tro man, cawn iddo fo gael collad. A dyma fo'n deud yn y diwedd, na, tos a ddim cofnod fod eich car chi di torri lawr o gwbl, a tos am byd i dalu. Wel, oedd o'n falch. Wel, mae Iesu'n deud hefyd, dwi wedi edrach ar dy gyfri di. A dos am cofnod o ddim byd o gwbl ti di wneud o'i le. Dim un waith ar hyd o oes. A ddario ddim deud hynny am bod o di sgipo'r cwbl o dan y mat. Sbiwch ar y groes yn te be ddigwyddodd yn fanno. Iesu Grist yn talu'n biliau ni. Bob un
i'r ddima. Dyna'r peth cyntaf felly, da ni fod i ddod at Iesu, dod i ffydd ynda. Ac mae yna rai pobl yn deud, mae dim ond dod i ffydd sydd yn bwysig. A dim ots sut ydych chi byw, dim ots o gwbl. Cyn bellad eich bod chi'n credu'n Iesu, gawch chi ddiogi ar hyd eich oes, a byw fel fynoch chi. Wel, dydy hynny ddim yn wir. Pan mae Paul yn sgwennu at Titus, o Titus ar fi'n cychwyn, i Creta, i ymweld â'r Cristnogion yn fanno, dyma Paul yn deud, atgoffa nhw. Dwg ar gof iddynt, fod yn barod i bob gweithred dda. Mae eisiau chdi atgoffa Cristnogion Creta i fod yn awyddus i wneud bob peth da fedra nhw feddwl amdano fo, i neidio at y cyfle i wneud gweithredoedd da. Felly mae angen gweithredu. Credu a gweithredu. Credu a gweithredu. Mae gweithredoedd da yn dilyn credu, yn dydy, yn brawf yn bod ni wedi credu, yn bod ni wedi cael yn golchi, a bod ni'n perthyn i Iesu, yr hwnna'n carodd ni ac yn golchodd ni oddi wrth ein pechodau, yn ei waed ei hun. A rwan tan ystod y tywydd braf yma, ydych chi wedi bod yn y garej yn ôl y cadeiriau haul, i chi gael panad bach allan yn yr ardd. Wel, os dyn nhw rhywbeth debyg i rei fi, oedd golwg dychrynllu dan nhw'n dod allan i ola dydd, wedi cael ei storio yng nghefn y garej yn y twllwch mawr trwy'r gaea. Oedd eisiau pwcad iawn o ddŵr a sebon, ac oedd eisiau brwsg o wedyn i golchi nhw'n lan. Llwch na gyd, pryfaid cop, dail, mwsog, da chi'n gwybod y stori yn dydach, golchi bob peth yn lan. A dyna sydd wedi digwydd i ni, cael yn golchi ynda. A pan da ni'n dod i ffydd, mae'n cael o'n ni yn altron dydy. A da ni'n awyddus i wneud pethau glân a da. Se fath o bethau da ni'n gorfod wneud rwan, da chi'n gofyn ynda, beth di'r gwaith na? Wel, mae yna rai pobl sy'n medru gwneud pethau mawr yn does. A mae'r gyfrol ddathlu, bwch a deud wrth neb, ond dwi wedi cael copi cynnar ohoni, a dwi wedi bod trwyddi efo grib man fatha boi'r garej yna. Ac mae'r gyfrol ddathlu yn disgrifio rhai o'r gweithredoedd mawr yma. Mae hanes y criw sy'n gweithio yn ysbyty'r Synod yn Mizoram yn India yma. Mae hanes Graham Thomas yma, mae o'n gweithio yn Lesotho, ym mhen draw Affrica, ac mae hanes y bobl sy'n helpu plant bregus Rwmania yma hefyd. Darllenwch adroddiad Irene Phillips yn y gyfrol hyfryd yma. A cofiwch na dim enwa yn unig ydy'r rhain, ond pobl anwyl yng ngolwg Duw. Pobl mae Duw yn ei trysori. Ac ella na fyddwn ni ddim yn gwneud pethau mawr fel la, ond mae Duw yn trefnu gwaith ar gyfer pawb. Mae Irene Phillips yn gofyn i ni weddio dros blant Rwmania a'r arweinwyr. Dyna un peth fedrwn ni wneud. Ac mi fedrwn ni roi arian tuag at y gwaith pwysig yma. Pethau fedrwn ni wneud o adra di'r rhain ynda, o'r tŷ, heb fynd gam o'r stafell fyw. Be arall? Wel, mae angen i ni fyw yn dda. Peidio ffrio efo pobl eraill, ynde? Dod ymlaen efo nhw, ynde? Peidio bygwth bobl, a peidio dangos ffafraeth chwaith. Peidio dal dig, ynde? Peidio digio. Ond dangos amynedd mawr tuag at bawb. Pawb, dych chi'n gofyn? Hi yn ben y stryd, a fo yn tu isa, ia pawb. Da ni fod yn bobl ragorol, yn gwneud pethau hael, pethau ffeind, sy'n helpu pobl eraill. Ond ar ein hwr i oed dim byd i mi, da chi'n deud ynda? Da ni'n gofyn pethau fel la, dydwch. Os na beryg gen i esgeiluso gweithredoedd da,
Diolch ormod y draffaeth gyda ni o'r Rhiannodd. Mae yna 20% o oedolion yn cyfadda i bod nhw'n teimlo'n unig drwy'r amser. Ac mae yna 20% arall yn deud nad oes gennyn nhw ddim un ffrind i rannu problemau personol efo nhw. Allwch chi fod y ffrind hwnnw'n gallwch. Mi dreuliodd y fan Teresa i bywyd yn gweithio hefo bobl dlawd a sâl yn Calcutta. Ac mi oedd hi'n dweud na dim pethau fel gwahanglwyf ac AIDS a canser, dim rhain oedd y clefydau mawr, ond unigrwydd. Mae rhaid i ni fyw bywydau sydd wedi cysylltu'n agos efo pobl eraill. A dwi'n gwybod bod fi'n deud hynny ar ddiwedd gobeithio neu yn ystod y cyfnod Covid, ond mae yna ffôn i gael yn does. Ac mae ganddoch chi 2 goes a 2 droed i fynd just i ardd rhai o'r tai yma lle mae bobl unig i gael. Credu a gweithredu felly y ddau hefo'i gilydd. Yr efengil a'r waith mewn gweithredoedd. A'n hynny gobaith ni i fedru credu ac i fedru gweithredu ydy closio at Iesu. Glywsoch chi bobl yn deud yn sy'n ni licio sy'n ni wedi cael byw 2000 o flynyddoedd yn ôl a byddwn ni wedi gallu gweld Iesu. Wel, mi gewch chi. Mae Iesu'n deud, fi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd. Yr hwn sydd, rwan, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddyfod. Mae o'n mynd i ddyfod, mae'n dod yn ei ôl yn dydy, a phob llygad a'i gwelef, medda datgyddiad. A'r diwrnod hwnnw fe rhaid i ni roi cyfri ohono ni'n hunan, a ddarin i gredu. Ddarin i'r gweithredoedd yna, oedd o am i ni i gwneud. A pan ddaw o eto, mi fydd Iesu hefyd yn creu nef newydd a daear newydd. A mi fydd drygioni a'r ymladd a'r cwilydd yda ni gyd yn ei deimlo. A bob dim sy'n mater efo'r byd yma wedi mynd. Ac mi fydd y cyfan da ni'n ei weld heddiw, ac sydd yn andigaloni ni ac yn tynnu ni lawr, wedi mynd. Ac mi fyddwn ni yn newydd, yn berffaith, yn ffres, yn ogoneddus ac yn hardd. Da ni wedi canu yn o na bawn ni fel e fe. Wel, mi fydda ni fel e fe. A dyna'r gobaith bendigedig, ynda. Ydy'r chwiorydd wedi dewis thema dda? Ydyn nhw'n gywir? Wel, yndyn siŵr iawn. Yn Iesu, a dim ond yn Iesu, yr alffa a'r omega, y mae'n gobaith ni. Mae Iesu yn addo, yr wy fi gyda chwi yn wastad, hyd ddiwedd amser. O, da chi dweud diwedd amser, iawn, ond beth am heddiw? Mae bywyd yn brifo, yn dydy? Yn aml. Felly, be da ni'n gallu wneud, ynde? Wel, siaradwch, trowch at Iesu a siaradwch efo fo a gweddiwch arno fo i gael ei help, ynde? Pan da ni'n ffeindio'n hunan mewn lle tywyll. A sawl lle tywyll da ni wedi ffeindio'n hun yno fo dros y misoedd a'r blynyddoedd dwytha yma. Pan da ni'n gweld yn hunan yn fanna, pan da ni'n clywed y diagnosis yna, pan da ni mewn damwain ffordd, pan da ni mewn profedigaeth, lle bynnag yda ni ar daith bywyd. Gai ofyn efo'r holl gariad sy'n ynghalon ni, yn lle mae'n gobaith ni. Tydi'n gobaith ni ddim yn y gred y byddwn ni yn medru rwsyd neu gilydd, o mam yn arfer deud stanio'n hunan, do'n i'm da chi'n deud hynna. Dychryn yn hunan, rhoi slap i ni'n hunan, ynde? A gorfodi'n hunan i fod yn fwy gwrol, ynde? Ac i wynebu'r sefyllfa yn fwy dewr.
O dim fel na ni ddod i ben. Dim drwy yn gwtsnwch ni'n hunan, yn ein dyfusgarwch ni'n hunan. Dydy'n gobaith ni chwaith yn y pen draw ddim mewn doctoriaid, neu mewn twrneiod, neu yn y gweinidog, neu yn yn teulu nag yn yn ffrindiau, yn bod ni'n cael bethwmbrath o help gan rheini bob dydd amball un ohono ni. Mae'n gwir obaith ni yn y ffaith fod Iesu hefo ni bob amser, hyd ddiwedd y byd, wedi'n caru ni o dragwyddoldeb drwy fyd o amser i dragwyddoldeb. Dyma chi rywun sydd wedi'n dal ni'n dyn pan mae'n penna bach gwanta ni yn sigo, sy'n yn cario ni dan i got sy'n cadw ni'n saff ac yn cadw ni'n gynas. Beth bynnag mae'r byd yma yn ei luchio ata ni, mi gan i gwmni yr alffa a'r omega. A dyna addewid gwerth chwail ynda. Un sy'n gwneud i ni sychu'n dacra a sythu'n cefna wrth i ni gerdded ymlaen yn llawn gobaith i'r dyfodol. Amen.